CCITL preocupa ho qualidade padronização produto importado, tamba la liu husi teste laboratório. Preocupação nei, hato husi vice-presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Ergelinho Fernandes Alves, banhira participa e seminário qualidade estandarização, acreditação no certificação ba produto. Fenômeno hatudo Timor-Leste hane sangação nebe depende macas liu basasang importado, tambane precisa e ho qualidade estandarização liu liu laboratório ba teste produto importado sira, ho de bele garante qualidade no prevene povo husi mora sonhoen. Além de nem, precisamos halo teste ba produto railarang, ho de garante qualidade antes halo exportação. Wengira produto importado ita seng iha liu akreditasan ida liu seng liu laboratorio ida produto ne betama iha kualidade la kualidade ita la padrang atau bele regula nunemos ita kulia konaba promove Timor Leste ni produto bai hera liu ida ne seng iha sertifikado seng iha laboratorio ida ne ita la bele partisipa iha mercado global ka mercado internasional entang ita tene dian edien objektivu husi adesan serne ita se la bele hetan beneficio ekonomiku tambe dane maka seminario ne importante tetebe para ita bele discute com a estandarização, regulamento, enquadramento legal, sira, incluímos facilidade sira nebe, mas precisa tu bele ajuda. Implicação ba produto lei a qualidade ba setor privado, mane wa ngira ita tu promove produto, ita la hetan confiança usi comunidade, tambe ita la ia garanti de kala ia sertificação ida, atu garanti kata kita produto ne ia qualidade. Entretanto, presidente Instituto Qualidade Timor-Leste, Rosito Souza Monteiro, Hactuir, seminário né importante, onde discute hamutu com parte relevante sira, onde busca solução para preocupação né. Seminário importante para o setor privado sira. Nomos e tenha povo Timor-Leste tomak, tamo boa tira qualidade, ita tu kulia kona ba qualidade, ita tem ki iha sasuka truma, ne be maka ita tu bel difin qualidade iha nusa. Se ita temi de tlia fuan ma qualidade, mesi ita la iha servisus ne be maka tu complementa resultado de qualidade ni difisir. Ne mak saida, ne mak kohen sira kulia kona ba standarizasaun ba produtus, se akreditasaun ba iha laboratorium sira ne be maka iha Timor-Leste, nomos sertifika ba iha produto nerasik para tu bele baiha mercado. E dan é maka importante usi encontro ga seminário da ohen. Tira zenda remate discussão se iha assinatura pacto colaboração entre Câmara Comércio Indústria Timor-Leste ho Instituto Qualidade Timor-Leste no dar parceiro iha serviço qualidade estandarização acreditação no certificação ba produto. Leopoldina de Carvalho, Zaime dos Santos, GMN.